Hello guys, hello. Ya casi terminamos de abrir todos los paquetes de la caja Dragon Ball Super Card Game Fusion World. ¿Me deja? Thanks to my helper, que es la camarógrafa. She's been filming me. ¿Así se dice? Ok. Faltan. There's 4 more left. 4 más. Pero hoy vamos a abrir uno nomás, ¿deja? Ayer abrimos uno. No me acuerdo. Pero bueno, estamos a noviembre 18. November 18. Son las 8:48 p.m., right? Is that correct? Ok, escoge uno. Espero que nos haga que nos haga una buena. Escoge una. Ese. Que luego lo metemos. Aquí este show es hacerla de emoción, pero guess what, ladies and gentlemen, no encuentro mis tijeras. It's okay. Aquí está la navaja. No encuentro mi. Ya sabes que me gusta abrir con cuidado mis de sobres, pues. Pinche tartamudo. Ok, vamos a abrirlo. Chan, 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 chan. Oh, ya tengo esta. Esta ya la tengo. Pero it's okay. Está nice. Me gusta. Uf, también esta. Este paquete creo que es repetido. No, esta creo que también. Creo. Esta no. Sigue la buena, ¿da? Sigue la buena. Nice. Está buena. Listo. Yeah. Yeah.